Çî Hezretî Elî bîyo. Ya. Çî Hezretî Elî yo. Nika bimbarek dey berdo kankara. Berdo eke mi çîyo bibe, Dundile verda ra şîyo qelay, seraya Kankala Merî. Yo Kankala Merî, Kanka Merî veyo. Ya. Şîyo zere, ti kamca, kotî ra ra, çik a? Vano ez nastar o, hosta o, melengoz no, türlü türlü hosta name esta. Deqêk mendo, jü çêver de vêca palabanê xo, qare ve sarê nîyana kir do hard. Karanlığım aldı, ben keleği vurdum, keleği getirdim. Efendim, Hezretî Elî, tut namussuz oğluna, hasata, namussuz şerefsiz. Kotî ra bînî, kewr oğlu ya vano. Efendim, o kadar vano ke, palabanê mi çepkan o. Mi rê çepkan o, çêro bêro meyda. Berdo meyda, meyda çewres, ya, çewres palaban tede yo. Bir vato. Bak, bir teke palabana. Bir teke ama Hezretî Elî na kwa na de piro, sara ser kerdo, xezê de bî. Ê palabanî qir kerdê. En Dundile be Nasir Fakar arest, na Sultan Paşa arestê. No to nêdîyo, to bibînî, pî tarawa bimarek. Nê reso, koto orta min qeda goza, çewres palabanî, deqe de pîne. Koto ra ci sakile dere orya amo. Nê kitabı da esta. Mazlum ama kitabı da esta. Ya. Qir kerdo, qir kerdo, qir kerdo, qir kerdo, qir kerdo, pak nêbîyo. Nê pesû sarê xo ra. Xef kerdo, verê Kanka Merî sarayı ra vêrûn ke Ali isminde bu kalayı dedi. Ali,